Masculin ou féminin? Gourel pe gwregel? Mod-se emañ an traoù e brezhoneg, bez' eus gerioù gourel ha gerioù gwregel 'vel ma zo en alamanteg, e spagnoleg ha memes e galleg. Pezh zo n'eo ket atav ar memes tra hag aze emañ an dalc'h. Un bateau, da skouer, a zo gourel e galleg met gwregel e brezhoneg, bag ur vag. Ar memes tra a vez kavet gant koutell, gwregel e brezhoneg, gourel e galleg. Ar c'hontrol nag eo gant ti. Ti zo gourel e brezhoneg, 'vel an douar, gourel e brezhoneg 'vez. Setu n'eo ket aes atav evit an dud o teskiñ hor yezh hag ouzhpenn-se ez eus gerioù trans, gerioù a cheñch seks hervez ar vro, 'vel paner, gourel e Bro-Leon, gwregel e Bro-Gerne. Met gwashoc'h zo c'hoazh, hon trede seks zo e brezhoneg, gant gerioù gourel a-wechoù ha gwregel gwechoù all. N'ouzon ket re deus peseurt tu emaint, 'vel tra avel pe amzer. Brav eo c'hoari ganto, met gerioù Katell int en ur mod.